That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need you like I never had before. I faced the mountain that I never had before. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while, but Lord, please hear my prayer. I need you like I never had before. Sometimes it takes a mountain, sometimes a troubled sea, sometimes it takes a desert, sometimes it takes a desert to get a hold of me, to get a hold
Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan will have to flee. When we stand in the name of Jesus, tell me who will stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Whoa! He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Whoa! He is the King. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What a mighty God we serve. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan you have to flee. Where we stand in the name of Jesus, tell me who will stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. What mighty God we serve. What mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. What mighty God we serve. What mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. What mighty God we serve. What mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. What mighty God we serve. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. What mighty God we serve. What mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and earth adore. What mighty God we serve. Hallelujah! Hallelujah! Glory! Hallelujah! Yes. Sao le upole pese tayal neya. What a mighty God we serve. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Where's Sauli le tayal? Are you ready to worship God this morning? Fatalo fatu. Ila inga pele ole tua le nei tayal. Ile suafa manu malo Yesu Kiriso. Lo tato walii. Malo tato faola. Fatai le tua watai mailo to soifua. Malo wola le nei tayal. Tato te sauni e vivii matapua i le tua. E lua lava mea le tato o mai le tayal nei. Mua o lau taulanga vi inga i le tua. Hallelujah. Lua e te fia whaanongolongo
Po le a se feta lai mai e le tua. Ia te oe maa o le tae ao le nei. Hallelujah. I don't know about you. I don't know about you this morning. But for me, I am so glad to be in the house of the Lord this morning. Te leiloia te oe. Au. Hallelujah. Wa ofia fia. Ina o sau le fale Iova le tae au nei. I say o no te fia fa fetai o ia. I want to praise him. I want to give him thanks for what he is doing, what he has done, and what will he be doing for you and I. I want to tell you tato fa fetai o ia. I mea wo ia fire, o mea sa ia fire, ma mea ole a ia fire mo oe ma. Hallelujah. Don't just come just to be here today. Come with an expectation, believing that God will bless your heart this morning. Hallelujah. Ole vi inga, por tapo inga. A faya te faya le anganga ma le famaoni. Famaya. Famaya fa pena ona so ania ya te oe I lau taua fa le anganga. It will help you with your spiritual warfare. Hallelujah. Pe a faya e te faya I le anganga ma le famaoni lau tapo inga le tae au le nei. O te manao tato te oio tato fale le aso le nei. Wala e le atua I le uinga. Ai manao mia le fai mai le loto a toa. Le anganga a toa. Le anganga ma le famaoni. Langa fe mai e a fio le atua I le viinga. Alana whanau. Amen. Fe mai e tie le atua I le viinga whanaunga Israelu. Le whanau le atua le tae au le nei. Ia fio le atua le tatou viinga. Awa e whai fua. Hallelujah. E whai a fua le viinga. Pe a le a fio mai le atua. Amene. Lua. Fe mei e whapena. O na tatou wao ai le fina ngalo le atua. O le ala fina ngalo le atua. E fina ngalo le atua e te fia. Tapuai fia. O le fina ngalo no le atua. We have to pray. We have to rejoice in the Lord. Amen. Le ingo le atua. Hallelujah. Fai fia lau tapo inga le tae ale nei. Wa fe mai o nai. E fio mai ai le atua. E fa manuia I lo loto. Pe a fai e te tapo ai fia. Hallelujah. Tolu fai mai. O lau vi inga. E a fio mai ai le atua. E malona mamalu. Hallelujah. That's when we invite the presence of God in this place. Hallelujah. Bea fai tato te faia. Ma le wha maoni lo na viinga. Fai maila ia le salamu o tawita. Fast full ma fitu. Fai upu mua ma le lua. Fai mai na pati ia. O tau lima. O tau nu malava. Ina alalanga tuia I le atua. Maleleo fia. Awa e matau tia Yehova. Le sili ese. O ia o le tupu sili. I le lalo langi atoa. Fai upe ono malefitu fai mai. Ina pepese atuia. I le atua. Ina pepese ia. Ina pepese atuia. I lo tatou tupu. Ina pepese ia. Awa o le atua. O le tupu o le lalo langi atoa. Ina pepese atuia. Male atamai. Hallelujah. Sing. Hallelujah. With understanding. Worship with understanding. Leupuna tavita. Ia e loa le lei. O ai le te tapua I le tae au le nei. You must know who you are worshiping this morning.
Ia e lo le leipo ai le te tapu ai le tai ala nei. Le anga e mala malama I lo watua le te tapu ai. E te tapu ai me le nganga ma le whamaoni. Hallelujah. Clap your hands, all you people. Shout to the Lord with the voice of triumph. For the Lord Most High is awesome. He is a great King over all the earth. Sing praises to God. Sing praises, for God is the King of all the earth. Sing praises with understanding. Hallelujah. Sauni lo anganga le nei taiao. E se alu e fala e lo atua e lona vinga. Anganga pai ai. A fio mai le taiao le nei. Fa'u le tapo inga lau whanau. Fa'u I mea umamato te whaia. Ai a foi le vinga I a te oe. Fa'u le tim I le pese ina. Ma le taina o vinga. Ono lo lava suafa kiriso. Wa mato wale ma wala awa tuai nei. Amen, amen. Hallelujah. Glory sauni ele tim. Pese ina lona vinga. Ai fala talata lo wanganga le nei taya. Hallelujah. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, hallelujah. Fala talata yelo wanganga. Hallelujah. Praise God. Glory to Jesus. Sapua imala malama ile tua. Hallelujah. Light of the world, you step down into darkness. Hallelujah. Open my eyes, let me see. Oh yes. Hallelujah. Beauty that made Yes. this heart adore you. Hope of a life spent with Oh you. yes. Hallelujah. Light of the world, you step Yes, down into darkness. Open my eyes, let me see. Glory, glory, glory. Beauty that made this heart
we serve. You are our living God. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you for who you are. You are our Lord and our King. You are our Master, our Creator. You are our Maker, our Redeemer, our Savior. Hallelujah. We bow before you, Lord God, because you are worthy. You are worthy to be praised. Hallelujah. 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 We reign on name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Emmanuel, Yeshua. Emmanuel, Emmanuel. Glory to Jesus. Silly, silly lover. Hallelujah. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. We are here to worship you. Hallelujah. Church, worship him. Hallelujah. There is no other God for him. Hallelujah. You alone are worthy, oh God. Hallelujah. You are worthy, you are worthy, you are worthy. You are worthy to be praised. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hosanna, Hosanna. Your family we know to Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 We praise you with gladness. We praise you with joyful heart. Because we know you are our God. You are our Father. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise your holy name. Praise your mighty name. Hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Praise your wonderful name, Jesus. Emamalu oi. Epaia oi. Silly, silly, esse. Lamo oi. Ematautia oi. Eofofonia lo suapa. Emamalu, emamalu. Epaia, epaia. Hallelujah. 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 Lord, we want to praise your name because we know who you are. You are our Lord. You are our Father. You are our protector. You are our counselor. You are our problem solver. You are our provider. You are our Prince of Peace. Hallelujah. Hallelujah. And that is who you are. You are Jehovah God. And there is no other God but you, Jesus. Hallelujah. No other. No other God. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. To see
worship Him. Hallelujah. That is why we worship Him. Because of the cost that He paid for our sins on that cross. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Church, that is why we worship Him. Because of the cost that He paid for your sins and my sins. Hallelujah. He nailed it on that cross. He nailed it on the cross. So you can be set free from the bondage of sin. Hallelujah. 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 You are a faithful God. You are a loving God. We just want to praise your name. Because without you, Lord, without you, we are nothing. Without you, Jesus, we are nothing. We thank you, Lord Jesus. We praise your name. Hallelujah. Youth, children. Hallelujah. Worship Him this morning. Because He is a loving God. He is a faithful God. No matter what we do in life, He never forsake us. He never leave us abandoned. So this morning, glory to God, glory to God, glory. Glory, hallelujah. Glorify your name, Jesus. And worship. Oh, yes, Jesus. Yahweh. That's right. That's right. We bow down and we worship you. Hallelujah. Yahweh. We bow down Hallelujah. and we worship you. Yes, Lord. Yahweh, we bow down and we worship you. We give it all to you, Yahweh. We cry out to Yahweh. Yes. We need you, Yahweh. Hallelujah. We want more of you, Yahweh. You are our desire, Yahweh. Yahweh. Yahweh.
one more time. We bow down. Hallelujah. And worship. Yeah. Sing it together with the team. Hallelujah. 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 Glory, hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Eifo mea uma ilo suafa. Hallelujah, mea uma e faima nava. E alalanga e tau tau lo paia ma lo sili sili ese. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. Hallelujah. Glory to God. We bow down and worship Yahweh. Yes, hallelujah. Hallelujah. We bow down and worship Yahweh. Sing it one more time. We bow down. Hallelujah. We bow down and worship Yahweh. Yahweh, hallelujah. Hallelujah. Fatele yeso chola kapati letua. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ole viinga e foi a te oe tama. Malie avenoa lo fina ngalo li nei tae au. Le ase mato alanga.
Le aso matou pati. Se matou pese. Wale ato ele nei taiao. Ai matou talitonu. O le atua o le ato ato mea uma. E te wha ato ina le vi inga lau whanau. Matou talitonu le nei taiao tama. Ua malie lau fina ngalo. Au te wala au wha manuia. Ile tapua inga lau whanau tama. O ai foi o matou le mafuta le nei taiao. O no mai o le tino. Whea ngai mga luenga le li ie. O te talo. Le mana le nei vi inga e pai atu ia i lātou tama. Wha manuia le li ie. Mātou fo i lalo ifo le nei whale. Wa mātou o mai e whātasi. E vivi matapua ia te oe. Aua ne mawai o manuia lo mātou watua. Wala au wha mangalo i mātou le nei tae au. Pe a whai o mātou le whaia mal wha maoni lo vi inga tama. Wha mangalo i mātou o lau whanau. Le li ie, le a mātou sauni. Wha alongolongo e lau a fionga pa ia i le nei tae au. Ta talo le li ie. Lau wha unga mana i lunga o lau au auna le tua. Feta lai oe le tae au le nei. Ai wha alongolongo i mātou lau whanau. Le aso fina ngalo mo i mātou le li e. Wha i loa i lau whanau le tua lo mātou tama. Wha manuia le tim, i le pese ina. Ma le taina o viinga. Aua nei mawai. Le mea alofa i lunga ia i lātou tama. Le whaunga mana. Aua nei mawai tama. A umana mātou whaia le li ie. Mātou whapeane. O i mātou lava o tangata whatau waa. A o le vi inga. O le vi inga e fo ia te oe. Aua lava nei a te mātou. A o le vi inga lava e wha mawalunga ina i lo suafa. O no lo lava suafa ke riso, wa mātou wole mawala awa tuai. A la langa le whanau le tua. Amene, amene. Hallelujah. Ia vi le tua le nei tae au. Ai tatu te leo atu le upo le tua. Ia la sauni le tim. Fai se pesena le toe whanga yoia i o tino. Toe wha alusi e nisi mea nai wha lave lave. Nisi a venga mamawhare nai sa mo e tae au le nei. Ai sa auni e wha longolongo le upo le tua. Amene. Hallelujah. Come on team. Amen. Hallelujah. So much for me. Come on. Can I Hallelujah. tell you all? Yes. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. When you really hear completely, Chuku na vobimo, isi kitule, isi. What shall I render Yes. to Jehovah? For he has done. For he has done so very much for me. Yes. Hallelujah. What shall I render to Jehovah? For he has done. For he has done so very much for me. Sing Nara, Hallelujah.
has done so very much for me. Nara, nara. Nara, nara, eh. Narekele, narekele mo. Sing nara, nara. Nara, nara, eh. Narekele, narekele mo. Sing nara, nara. Nara, nara, Hallelujah. eh. Narekele, narekele mo. One more time. Nara, nara. Nara, nara, eh. Narekele, narekele mo. Sing nara, nara. Nara, nara, eh. Narekele, narekele mo. Sing nara, nara. Nara, nara, eh. Narekele, narekele mo. Fatele so talang pati le tua. Amen. Kaftai ole atatu lal mainalo. Fambiele tu le tatu au timale tu le tayau. Fambiele tu le tatu ngalwenga kalesia le tua. Ile aso nei ma lol soifua. Ma lol langi mama, ma lol soifua moa, ma lol tau watai. Ma lol foile langi malie. Le lofa menanga le lei o le tātou te mā o le langi. O te tēna mailo tō soifua mo le tātou wola i le tai au le nei. Sunga le ofenga luenga tofi le atua. Mo la tu fatua. Tama ma tēne talavou. Se yo lava i se wau pito i titi. Ma lolo soifua. Ma lolo no sai. Ma lolo wha pali pali. Tonu foi neva yaso sa e whengai e foi. Whiau mga luenga. Ya onga le whanau. Tonu malu o fale. Tonu maua se vaiaso fia fia, vaiaso oli oli, se la foi se fita, se fa fita uli, ia lungale o langa nei, ia o nawe si la fia, o oe mau o le atali i ma le afino le ali. Amen. Ele lei lava le atua, sauni la whanau e, watu se mea ai whale nganga mo matu nganga uma lava. Haftai lau whaunga nei tai au, whamlia fwoi tina sa te tai. Hallelujah. Awa lava. Leanga iatu o matu soifu au auna ia te oe. I le aso te fio mai ai. Mole nei aso fia fia. Toi mose nei lau lau le lei. Matu te toi mafutai ma lau e ka le sia. Toi tonu loto ma le nganga o lo pule wha soa soa. O e te ina mai ai le latu wola i le tai au le dei. Isi foi matou a inga o lo whapeona le lava mai. Ianga le yatu ia te i latou. Mata mai. Wo mea maasani. Ia pa ia tuai le mana ni te talo lau wha unga i le mea whaingano wenga. Lau upu e mai amoi matou ni tai au. O le asa foli nei o le aso le selenga. Matou te whalongolongo ai le taulanga. Le ngata i taulanga i pese mavi inga. Au se mea alofa o wale tino o ike riso le tai au le nei. Whamanuia mai le amataina sa iunan whaiwina ono o Yesu. Amene. Amene. Ia, ave so pati le atua. Ia le atua. Ese le maalio le atua mana whiau. E me se so le tusil ke nese mtapu lusuma lua. O tātou na o le sauni uni ya. Au ngā whaimalau whainga luenga tātou umalava. Tātou just only prepare. Amen. But tātou mailo lunga le whata. Amen. Lunga le whata le lunga I. The altar of God. Amen. Po luma I. Sau no maile leo ya te oi. Amen. E esa tusi sa nga iese tau talanga ni tai au esa tusi le pop mai e usi taila ul me yangi mel matangi se sol tusi le keneselom tau pe lusuma lua fa mo le lawar fa na wala tu patonu le musi fa au ono tantou le alo atu tatu fainga harvest amen ma wiyai. Molo tusi, you have a Bible, turn with me, book of Genesis.
chapter 22. After fu ile tua, this is a thing wenga ya sa ya leu tatu mafuta. Di ia le tua ma lolo to ile lima na ngal wenga. Amen. Tatu e te lo su e mai le tua o e po fene te ia. Amen. I have taken le tua e mo alo te mi. God will bless you. And also, Fatai, Fatala Fatufoi, Tinaya Tracy, also Pomo Yesu. Yelali. Ya, ena fai upunga pe valu lo ke mga fa apito al talangan le tayao. Verse 8. Wa wei. Ya. Tato fai tau fa tasi yai, tato fai tau manino yai, polea se mea ngai eli me kungu ngal fai bunga. Verse 8. Book of Genesis, chapter 22, verse 8. Wawiyai. Ya, o afionga pa ia le atua whaafonga maia, i le fai tau wina o le afionga pa ia a le atua. Ia. Oi, amen. Wala ko vai kava tasi ai. Samoa, ready, 1, 2, go. O le fai upu ngai o ngoi ei le fesili ngai lunga le fai upu e fitu. Sao? Se o songa le fai upu fiku. Ia, 7. Ia. Ia o ngā kongwanga. Amen. Pawai o le alu vi inga. Ale kia ke mo ingi. Ke lo ai mo ingi. Ai mo ingi whaalia tue le tua me ke kele ia te oi. Ele lafa palangi whalai aku. If you close your eyes, God will reveal any kind of vision to your mind. Menwangai. E ke mo ingi loa, avele ke mo ingi lo ke vi. Ngo wifi man pesa vavi. Thank you, team. Salute the name of the Lord Jesus Christ. Ngo wifi man pesa vavi. Al pesa langa nga pa man fe upule. Ka ke kielo u veslanga le fe upule le kusile e include kongul fe awale tua. Ai lewa pa mai e fa alu mo mor kusile. Amen. Ole mtaupu taulanga. Laso neo laso fainga tau taulanga. Amen. Our topic today, offering. Amen. Lau taulanga. Le foi sa tatu tal no le inga le last week. Esa. Le foi apia mai foi le ko le inga le. Amen. Nanga yai le beki le ngai fai le tua le inga le. Tala mala malama. Maku nga fai le angelu ya Sarah. Ya belamo feo i Sarah. Fai Sarah. Afa maltala Abraham alai fale fale. Fai aku lo ko lo la tau sanga. Maki ko mai ai. O kali se pai sa. Pepe. Amen. Ai olo le ke miwa mai le tole pepe. Ai fai kaule le makangan maka upu. Ile verse 1 up to 8. Fa solonga ilalo. O inga, God give to you a beautiful baby to Abraham and Sarah. Because the promise of God to this young couple, this old couple, Abraham and Sarah. Amen. The promise they were fulfilled. If God promised to you, He will fulfill, depend on you.
if you go to discover the promise of God for your life and my life, God will answer. Dia lau fulfill markali. Lewa si ia apela amole masara lea le pepe. Okay, lola menga ngawe loko. Look at me. The things that might broken my heart. Inga ua koe. Nga whaile kua e mou pepe. Ai koe whaile kua i apela amo ea. Amai pepe. Ele lei Samuel nga ave wa ke e marsusu. E mo ia la yang. Amen. Ole ngol fingi Hana. Amen. Ave le Hana longa kama ngoya Samuel ile falo le ku. Le kama le. Le nga ave pe o solong. Pe sa pe lo kali. Ngave la o la ka ngo. Hallelujah. Our topic today, offering. Kal kong ngi vayaso sa visili kama mo por kingal kama ya o la se me fair ka ko kaulam. Yang ai ke sila fie ke le me fai. O fe la se me fair ka ulang. Amen. Falong kalor kama or kama ka. Ele o sara lai o fale. Kari straight away ya Abraham. Hey, my son. Hey, my wife. Hey, my family. Hey, God will provide the land. Ako ngikip puli laka may fully harvest. 5 men sa more. Hallelujah. Ya fayangas ka ko pese ay sipe pay fur ka ko. You know, le philosophy le ka ko le vomen sa tangata. Ay le we fa longo. By faith. Okay, Takyakuya, the head of the man of the house or the man of the house. Oh, apel among kadi, son, lay down. Don't worry. God will provide a lamb. Ole offering ba avenung fata. Amen. Paule le ungali male fafinge leo oh sorry. Ngal paule lungali nga demand le tool the best. Can say amen? Paule le ungali kon kuspa ya nga faisao ya ile kwa. God demand the favor. The beloved. Amen. Umakuwa demand le kwa belamo no winga nga apel amor hallelujah. God test his faith. Awala ke vesili ola la se me e test oele aku e test ya oele aku mama fange markinga Sarai mama ngai like Sarai, are you all right? And Sarai give to me the number. And I say, salute. Thank you, Sarai. Amen. Kelo ole kaulanga le mga ole kuwa. Ole kaulanga le mga ole kuwa lolangi. E ki faa longo ilonga leo. Paulo ngali ile ang kongus pa iya. Ngau si tailo ngali ile. Porka mal fale. Ile leo le kuwa. Ile kaulanga yawe. Eki no lo ele kuya ki o lo ka lo ngai ave. See what happened. Ai a faiwa vaku le ku le ka lo nga pese. Sauni, to sauni. Hallelujah. Ai foka sauni mai, ta sauni. Amen. Ele nga ke ka lo nga pese ka lo nga siva ka lo nga ka loko. Mar ka lo nga le. God will provide the lamb.
Amen. Ka fe nga pe fa pe mele ko ti man mele ko ka ko uma ku la lo siliva. Ka pe ka fa lu leo Ka pe ka fe fa alu ka ko leo. But apel amo, he hear the voice of God. But elai lo la vele ko. E ka sele me fa pe pele le yai. Demand the best. Demand the best. Elias ka lo yai. Elias ka me you know my best. My taulang a best today, man. 20 cents. You know my best, you know the song from Ale. I will sing. Mangayo. The best na mga oile tua. Look at me. Nga fangaw may kukungun mga vo apelamo. This is the best. Born from your heart. Get available. Ele mafaila o nga faisau kaulanga. Pe ale ai so lulunga. O feme mo mela kaulanga sei longa ke lu. Fuka lulu mo sa alunge vaso ma lulu mo se o ka le mas makam. Ma lulu ko fuka lulu ngi vo ya ke mo ko mai lunga. Mo ko saua ko lulu. Saungi la ko mo ke lulu la faila songi. E vi ia ile tua. Hallelujah. Offering. Ele mafai onga maua sa kalanga avila kua. Pe ale songa lui. Alulula. Look at me. The first point. Ye fa longo si fonga le kua. In other words, afike fenga luenga me uma maua me uma nga e fa longo la ia le leo ai. Leo le tua, don't ever listen to the voice of the man. If you listen to the voice of the man. Amen. Hallelujah. Aye fa longo le leo le kua. Fa ayo anga fa apesa apela amo ngale o sa movo I sorry ka ko ngwa. E yai re ke me reject no Lord please. That is my favorite son. Why are you calling me? Take my son, hallelujah, on the altar. Please, God. No. He never said something. Ilumo le ko ing me apla me le tu apla. Avela wa kali e toa. Tasi. O le pele. Lalme ngai pele ya ke oi. Hallelujah. Memu muanga fa longo ile leo ole tua. E ave lo ko langa. Look at me fa longo le ku umulo fa lo bes fa kanga lela ave lo mele ku fa longo le ku. Listen to the voice of God. The amount is not from you. The amount from God. The amount of la vea moi se me la vea lo que fa apel amo he never care ele kalango apel amo ya Sarah asa nga kalango lo ya Sarah something happened benga takemele ko le man of the house you are the man of the house come out fale. E umaloa o nga sao le lei le leo ki whanongo longo ai. Le wea ki ole mea.
write your decision. Sa lo fifiringa. Wang va per Abramo ave lo kari usako. Kulo pelambo pe mafau pe ave. God. He's agreed his heart. E ave. Wa sa o le filifi. Fifiringa. Amen. Ole si vaenga le ngaka inga e whanong longo leo le kua sao lo fifiringa wa malie a to iai lo. Your heart's agreement, agreed, take it. Nanga eisi ke sango take it. Ele la força ko emeli be. La o no faka ka mai. Ele o ku ka vale. Ko mo mai. Fa le nganga me fa lo ngoi lo le me. Para Abraham ele fi ngau ma sarai. Take lo mer kama. Ku kama. Kama ko. No. He takes only one son. Why? Makwai agreed al heart. Wa iyo ya ilong loko. Porque yo me yo que sango o ro. Ko ala wa ka ku kumar fale. Aver ngo melaga. Emer fi ai fa fiela, fi ya tira. Sing ki wo le la pay for and See? Look at Iyaku. Amen. The number from God or kangakang avele ku. Ave sao belamo avelo kali ko kasi osi merkau. Wan mengai so ngai osi mayer kau lang ohai. O ma fonga ferka kau lang ala so ngai osi mai ai. Tano pat. No. Osi mayer kau lang ai le ya kia ole tua. Womalia ato tono no loto. Oh my Lord. Listen. Wa ave male loto fia. Fia. Teke pe mo sa mo pe fai ngasiva. Va fai mo tau sala. E tau fe tuli lo ma tum to ina fa ala le afe tal. Tchus. Fia. Yeah. Aku kau vale, iya wala lo, susah aku kau vale. What about God? Loto fia. Kena mengo tak kemer kemalo. Kena fia kaka. Saya pi alu amai le asingi fa aku fa ngufo. Ku elunga mar fa fia, ku elunga mar ngaifi, ku elunga mar afi. Lai fai anga sama la limbe kelu dia pela. Isa me kala ko va kulo. Sole. Ale fasio kingo Abramo. Oyo Isako. Por fasio kingo no akari ave se tablanga. Ava ke unga ku lungo fa ngufo. Ku le afi, ku ngaifi, ku le fafie. Sifi lunga berkemalo a pela a Isa. A fai ang kamo ko mega ko. O pingi ma umra ngona wal nga kula ye makama ye ko ro ang family la laka o moy fa kalia ku I sa ima o aku manakama makikapuai perka ko mai ka mai tapuai la tua amen wo mai loto fia loto mali ato toa sa ol fifiringa mo fa pela suil fifiringa apela ambo wo ol maunga mo kulis ainga la o mer fe ko ave hani excuse me wo ol fe ko la hani ko suya I le lusu segi mo le pese usu anga fa pela usela apela ambo fa pela yo lo fe ko kuspaya yo ol apela ambo lunga mo da suil ma fa apela wo Ele suia.
Fe kau ir kala el isuia le fakwa malo me mo mua you hear a voice from God. Melongalua he make a right decision. Golu agreed for sure. Third maya and happy rejoice his heart. A fe loko langar ka ngi. Fai mo loko fia. Bese sel bese fai kang bese sel siva bese sel sing whatever. Amen. Bese sel foi loko pe mai fia. Oleh, so po mo Yesu ah. Kau meska la Amerika lai kang apel ka la Amerika I. Ngale liu lo la ya. So pat mo Yesu, God bless, hallelujah. Yeah, listen me. Kelawi. Listen me ngai lang ave pelambo. Wa makwai ave esai maka o apera amo wai lo le apera amo. My son is not dead. Ile yoki nunga kari ave esai nga maka. Wa ave kaulanga lunga faka ile ave esai. Babai as. Yar keme koe. Efia. Wo koe ave. Wo koe a whainga le mamoe. Wo ho o mai whanau le kua. A wo koe a wakoe mo maka iai. A ave lo me le kua. Aua ngai koe au kilo iai. Elisi loku. Sorry. Elisi. Koe inga makan ngoa. Ko inga le sia me kia kongulunga fale me o aul fai kau o kaulanga le siri o kaulanga ka kau mar ko de kali sia o akai lo kala fes ko inga o kalo fai ka ko amen ala kiki kaulanga le inga hoso ko inga me ele fea tele hawa you know what it's gone. Ni sila lo kalunga ko ilo ngi skari. He's gone. Why? Wa ai for ka ulanga lesi. Wa ai for ka ulanga lesi. You know what? Yaso ya. E fer ka ulanga sa misi. E fa su senge o ko kulama ko ulanga lima su senge. Wa manga o va ku ka ulanga la pai ia se. No. Church of God. From the bottom of your heart. Ik heb wel mee kom. Wanneer je moe. Hoe vaak vong mij zes bij? Oh, nee, like kijk, is kou lang als hij. No. The format over here. First Peter, First John chapter 3. Over here. That is the format the finger look. If I'm forcing you, wang sala ulumo le ku an ma ngai ya lo ka ngo la le me ave le tu fe mo to lang amen ave me longa lo ko fia ina we le to e tau tala I ai no more talk o ya ngai fai mai no our to talk our foi no to tau tala ai. Matala tus pa iya in awa foi male faya male ti nga no winga avakuia markinga ai ngona tua taulanga ia faya lo taulanga ile tu la so nei malo loto malie loto fia loto oli why o ngai lofa le ko ya Abraham. Ola fa oi la malia ngi lo ke mo inye mai le ko ama se lau oi las kam ki si me no lo si me lo gari se vai me ana ko le ke vi ir ko kuri fa me nga a fa lo la ma se lo lu mai oi la a vi lo me la nga pa ku lo ka lo gari oi se ex fa ka chai fa ka ia salo
Amen. I see lungon ngai fi malo. Hallelujah. My daddy. Hallelujah. Where is the lamb? If mereka la kemalo, God provide the lamb. Kalau an lele fai ngolo ko langa pese vi ngole tu merking ngole li. Eke fai ngo inga le aso si e ka langa le ku. Ngal fai ka langa fai le apple amole fata fai ta langa the first of altar in this Bible. Fai le ku fai apple amo ole fata fai ta langa. Fai ngo lo nga me ole. Ole tua nate au mai. Wa saungin ni aso. Fai fia. Fai akua. Wala ia se kupe. Ku se faso se ngi kong. Ai au ngi ku se pepa. E fa sala ila ka ku le kua. Ia fai wa mai la pa ia o la me fai ai fai mo lo ko mari. O le mele le purpose mai le ku ki au. Ia o ai ka me ki le upo le kua pese le li ka loko. Amen. Ia le leila ko kaling. O le fisili. Amen. O le fisili va ku ngai. O fea se tamai ma moe e o si ai le taulanga. O le kali. Ngai ki oi. Ngai ki oi le tamai ma moe e o si le taulanga i le tau le nei. Elo ia tau le tali. Olo ia tau le tali. Olo ia tau fo le tali. Ai ave la tamai ma moe ia fa longo i le leo le tua. Famela la apostolo Paulo ya koniko mai o le te le longa lulu te le fo lo sele. O le fua te fua inatu e to e fua ina mai. Amen. Hallelujah. Ia fa manu le to ta to nga nei tai au. O lo puna mo ta tau. Saulanga. Awene ngalo ya to e mai Paulo ya Roma. O tau o le taulanga ola ma paia iluma o le tua. Tatu tu lei fatasi. Amen. Faftai Yesu ilo upu. O se le fil tau le nei la mantu sau ni fe le mantu taulanga. Le mantu harvest day. O se la fia e tongi ai me umalava. Ma fe so hani ilo wika lesia. Ai sili i se vi ingo oe. Awani mataulanga ina i mantu nila lo langi le tu maulo mantu iai. O lo fai ma amu mai. Ai mantu fai me umama le loto. Fai e vi i ai oe lo mantu ta maulang. Hallelujah. For yatu oe lo lava vinga. Nei masa uma. Se i ho oe le whaavavau. E whaavavau lava. Amen. Amen. Ola tatu tu lei fatasi. Oye mana mese talo. Oye mana mese te talo nita yao fa malusi ailo au nanga ile tua. Ye lo ma o le taulanga. Oye ma o le taulanga sili na mo ile tua. Le pale ali o nanga luenga. Awate popole e mai le tua taulanga yo seli ma mo yo sele taulanga mai le tua fa malolonga awate pole pai vai mai le tua fa malosiau
te pole pe fa no. Ya mai le tuol fa ma fa nanga. Awo te pole pe fa ba gai. Mai le tuol fa ma sanga ya to. Besa yai. Be a we ma ta. Famalo loe le tua. Ia pasaina. Ia pasaina. Mafatuina. Ileana. Te pesa aí. Avea. Bahia, Bahia, Mama, oh, ia pasaina, Maria Pauina, Mafatuina, Tatu talo e sili lo ao nai lo hau. To be honest with you, Jesus Christ, your hands greater than my hands, but you already give to us your power. We're gonna use your name. Bless your people. Famanuia ilafana. Famanuia ilafana na watula ile tau le. Ave ila tau matau langa e paia mamalia ilumo o Yehova. Talo ila wafio. Lau fa malo longa o ise sawa mai. Lau fa malo longa ya te ilanto. O ise fa no no. Leise fifining sao faye oi. Fa tumu e oi ke wiso. Le ola male malosi. Sili lo wanga pa ia e so soan yo lanto o langa fa le nganga. E sili le mafutanga ma oi Yesu. Fa manuia la fa na watu la tamama tinam fa na le taole nei. Ula tu fa ta waina. Le fe au le asole nei. Ia maulunga pea so lava viega nei maso uma se yo o ile fava vau e fava vau lava amene mamene avea Hallelujah. Ya la ta pese sa ta mo mai lava fa bole bole. La pese sa ta le vavia. Amen. Fa bole bole. Ya team ya la auta tu langa mo ta sluai fa che lele. Hallelujah. Lo offering le tau lo sluai ya na matolo il tatu pokalambe le tau nei. Ya fetele fa ta lo vo so ya alwe fa ta lo fa ya le tau nei. Before we start our program. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
God is good. All the time. Yeah, ready, church? In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan, you have to flee. When we said in the name of Jesus, tell me who will stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan, you have to flee. When we stand in the name of Jesus, tell me who will stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. He is the King of kings, He is the Lord, our Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. He is the King, He is the King, He is the King. He is the Lord, our Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. He is the King. One mighty God we serve. One mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Hey, one mighty God we serve. The angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God, one mighty God, one mighty God we serve. One mighty God, the angels bow down, angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God, one mighty God, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow down, angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God, angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God, one more time. Angels bow before, heaven and earth adore. One mighty God we serve. Are you happy? Yeah. I was up for more team of Yeshua. Come on, church. Ole fa oli oi. Fa oli oi fa fia oi. Fa le nganga. Amen. Come on, mai. Ya li ia via Yesu Kristo le alo le tua. Ia ele I fa mana ele amatata to. A fia mana mia lau te tusilo mo tusile ngoa. Mane fa si pepala I kikile mo kusilo nampa. E ke alu mo oi fa si pepala I kikinga. Ku kongolo kelfongi. Pe kanga type tangolo api. No ele ai mo singa kilonga nampa. Nga o ma ua ma kiloinga. Amen. A fia mga mia lau ke kusi I fo ya eseta robati. Amen. Ele kisi nga o yai. Belalo nampa aver kamai fa si pepa. Awalan ka pu a ta pungi lo offering lo. Au kang tape lai ngal ka pungi ya. Oh yeah, I love you so much. Amen. Hallelujah. Amen. The purpose of a program today in this year, hallelujah, to help out to our ministry. Amen. You know. Amen. Tato umalava. Ke fiu so se kale si le se me fai no. E makua I ka ko nga lue le ia vi ia Yesu. Ia mafsosoani le aingo le tua. Ai mesel finangalo le tua. Waila fa nau wa o le pesa la fa nau. Alu nga po o yalu nga fringeva yaso o ka paluku sa ako. Amen. Yung ngayal kayao nga sa o isa ako nung fata. Amen. Fa pe mai lo ka ko lo. Amen. Yo te alu nei. Haftai felo to tapua inga I le talonga le tali I pol tama ya prime to aviso popo mu Yesu. E ula vai na malolo le au le aso nei ia au ke pole. Amen. Hallelujah nga ole tue mala malama le lei.
Amen. Sika mai kemi o kiru ku yai ko fale. Amen. Ia whaftai le atua e leo la vea le atali i poli tamai a prime to. Whaftai le atua ia le vutatu wheloi whai ma le afine ma le tama. Amen. Hallelujah. Le ia i e suke viso. Ia o whasolonga. O whasolonga. Amen. O le stato harvest le la whai. E leo ke laua kua o whasolonga. Okay? O le a ku mai lunga e ku ma ua lunga official tu o le ngo tangata sa lunga I como mai but this only nga nge ye failure le ke vala wa ku ka kodisi but next month e fa sa mai lunga I ta to lisi fa mole e fengo fia e molo ko amen como mai la son nei ia la tala ta to tinau la inga mo le tangata man mata man ni taiao a umo so mai ai tua mane la fionga ya tai fuofa amen so mai tua ma se va man tausi so mai tua mane fatua ya tone se allo man la tu inga ya umolo ko va ku nga amen ai aso so mele ta tou ya tu la watu amen winga o tatu ainga ye la matua amen o le la matutala malai taal nei ringa mo ma uma le atali amen teu le lo fas pepelenga va ku ku selung bela ku ko lo ke fongi pe tau felo napa amen hallelujah mo ila tau ye transfer mai lunga le tato napa tato account ia fiele tua ai tafi pelo napa na e tusila le official napa na ilo ailo lo fa ile atua mo fine ngalo haleluya ia o le fa na pese tama putina e taleni e vi ia ile atua yo le taule nei ia le la afasu tasia amen ia ke ofo pa ka su le mata to fa mo look at me awangi a fe wole se pese pele pro ni se pese ia o tatou le fai lungo le fatta tatou mea a fe wole se pese amen wole sa le se pese pe a finga makanga po le a finga nga ngi ku I ia o te fa mole I lo wava mo fa lo o le fatta le sa ave ia le sa ko o le fatta mo ia Yesu ke viso amen fa mole lava ia o fa le pe a siva vi ia ile tua ia tasila se numera wa matu sa mle male tina mala tali le amata ta to amen ya salou ya ia le tua soy luma olha morning, church. How are you today? So, me, Mom, and Dad are going to sing one song to glorify the Holy Spirit, or to glorify God. The song is called Thank You, Lord, for Your Blessings on Me.
your love, Lord, and the fight family. Thank you, Lord, for your blessings on. Sing again, sing again, sing again. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. He gave me your love, Lord, and a fight family. Thank you, Lord, for your blessings on me. While the world looks upon me as I struggle alone, Glory. they say I have nothing, Yes, yes. but they are so wrong. In my heart, Yes, Lord. I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, For your blessings Sing again. on me. Sing this verse. Hallelujah. oh, While the world looks upon me Trên miệng âm quay là lắng nghe as I cho. struggle alone, they say I have Vì nothing, lẽ xem mê tôi ấy mà but they are As so you said. wrong. để Chúa ta trên In my heart, I'm rejoicing. Yeah, yeah. How I wish they could see. thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof. Hallelujah. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and my fine family. Thank you, Lord, One more time. for your blessings on me. There's a roof. Hallelujah. Thank you, Jesus. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and my fine family. Thank you, Lord, for your blessings. Last one. Everybody sing together. Oh, there's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord,
Last one. Thank you, Lord, for your blessings on me. Yesu wafu Yesu. Amen. Vile tua. Ya ole fiongo ya tef ofa. So fa ile ta. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Okay, nai mana koe na masano. Ya, e ko mato, no foi malo mato falo. Lo ba mina lava ele toro mato malo si ko mai. E a ko fa poco yeso lo mato ona. Pa ia ina lo ne toro o pa ko mato falo. Ya, ai mai se lava. Ya, o na na ye toro no fina na. Ya ni tula. Ya, que a vai ya foi quase mais lava le pio mai toro. But what if we follow and play with schoolman children? If I pay, which is my fire, they are Umalava. It is from my next in my Hallelujah. Yeah, only I'm from my only. Yeah, Upa Paulo, yeah, my guy at the Outanata. The morning of my only ultimate fire, Uma. It is from my house, my only 2 years. Our white body. Veo mai, pamalo mai choy. A vai foi bem idea para vital e o mafofa. Pamalo si mai choy. Without God, I am nothing. Without God, I am not strong. Hallelujah. My body. I'm nearly 80 years old, but God always gives me strength. Renew my strength every day, every morning. He gives me a new day for my life to add in my years in my for myself. But I say thank you to Jesus. Thank you, just only Glory. the man, the Father of God, and Jesus, the Holy Spirit. They give me strength and keep me strong every single day. Without Him, I think we can't do anything. All of us, we are Christian. Without God, we have nothing. We can't do anything without God. Yeah, so I'm Tai le anga leo le atua le nei tai au. Tai vole nei yasu. Tato wau dia mai le alo whama le anga leo le atua. Lo foa i mai pe le atua le ola ma le malos. E ngatai le ola na wha malolo ngai a te oe ma au le nei tai au. Ne moni ai le anga wha tai le atua le nei tai au. E vi I ai le atua le nei tai au. Ana le se inua le alofa o le atua. Tātou te le mawhaia se mea. O nei mea uma tātou te whaia.
Tātou whaatinoina o le alofa o le atua. Le mawai ngā ruenga, tātou mawai tupe, pe i titi pe tele na le whaafo i ala vi inga le atua e ala i mea ufoa. Tātou a ai, wa tātou wheinu. Wa tātou ngā lurue ai le ngā ruenga le atua, ona olona alofa e le mawai. O a fo i whainga tā, o a whaafi tā uri, o a mea tutupu. O le nganga o le atuolo musu ina wane e whaangaloa. A ia e wa ai i le atua matu atu i e lolotu. E anga le lei a le atua. A ia mawalunga pese vi inga o le atua le nei taiau. A o le nei taiau ia wo o sau. Wo o tu atu luma nei. E sau ni ai sau pese. E wi ana o le lotu i le aso sa. Ale au te sau le o te ma pe tu wai le pese. Po se pese waleva. Usu pea ia mawalunga i le vi ika. O le atua. Ia. Tau fi se mea o ngā. Ai la fua i se mea wha le tonu. A wati tau fi se mea wha le tonu le leo le lo matua. Alleluia. Alleluia. Lea so e pa ia. Lea so sa le ne ia. Ilo tato wali et wa Alleluia et sup wa tiga Aole neila va aso tato te fi lemu le aso fi ya fia le aso sa Lenei Iata Tuta Puai Ilo Tato Wali Etelela Vaso Etupua Singa Aole Neila Va Aso Tato Tefi Lemu Aman we mai le tua le tai no Yesu amen God is good. Se ola moto ia sa umole matata ata. Ole fia alo fofonga fia volta le tu ngai. Vi ele tu ele na lo foma nanga leila na tausinga ma lana puipuinga tono sia tatu ai ngai kalesia
Sunga lewa ona mal fale tua ia mai se fo le mave se se tato ai ngai kalesia. Fa Maria tolo ato mo le fai pese o mai ni so fa na. A wa masa unia se pese ma si o uso le so mai. O se pese fa maulunga ele vi inga le tua. O le nei pese e fa fai upu. A le ama usuina tu na le fai upu etas. Tu sa e wa ia to le si voi harvest e usu fai pro na lua. E usu ne fai mo le si harvest le fai pro na lua. Ai va fitai le tua. Ia tato wa lia mai le ulu ese se nga le nei tau sanga. Ia pe on le fa tai fa mahalo si sunga fa penga. Ia tato fo ia ma le fia. Fo ai ma le fia ia fa manuia mai ile atua. So ma ile fai pese. Ia fa Maria tu ia. O le tau lia ia ma ole vi ingo le atua. Se mea e te whaia e whaia I le ngā ruenga a o tātua e popole e iai o taili o mawea tato te le fia ai tato te le mati a o tato fa mua le tua I te toi foi la ia foi mal fia foi la ia foi mal tua foi la ia le tua foi malenga nate Manuia mai se mea e te maua e whai ai le ngā luenga a o tātou awa le popole e ai a teiri o marenga tātou te re fia ai Tato te re matitiva a o tato whamua mua le tua I te tonu o tato ai ko ai la ia ko ai mai fia ko ai la ia ko ai mai tua ko ai la ia Let's vai malenga nate Manuia mai foi la ia foi mai fia foi la ia foi mai tua foi la ia Let's vai malenga nate Manuia mai Nate Manuia mai Nate Manuia mai Rapa Yesu, amém Tato swani tua ma la tua inga. Amen. God is good. God is good. Over to Ruth. Yes. Morning. God is good. All the time. I vi le tua. E wa focus I sila mai. Ile nei tai au wa faisina umi o le toi tua tu fai tua le nei. It's like they say, be continue. Yeah.
E mo mo si tiel whaftai le atua ilo na alofa malanga lei. Ua whapean tatolia maile nei tai au malmanuia. Whatai whea Pastor John, our Master First Lady. Le tua no maile nei tai au. And you know, it's not my thing normally standing up here, giving all the glory to the Lord and me se futata kalesia. Ya vea pa masul matoainga le au mose au nei. As you can see, I'm by myself. My husband's upstairs. Yeah. Kakai kua kakai ia mole ali. This is our kusi. I did have a better verse and then finish off with my song. E kusi le fia ele lelo ki ngā e me sile ala e olvi inga lingu le kua. Okay, this one is Corinthians 15. As you know, it's a verse wa mātangi e whoita tō. But limas fulu malvalu. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself full to the work of God. Amen. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. Hallelujah. There's a lot I can say about this scripture. I know sometimes we go through hard times, especially in our families, where we don't know the struggles people go through and the temptation that we go through. Sometimes we walk through these doors, head high, with a brave face, but we don't know what's in people's hearts. I do get that a lot of times. I think I can conquer the world in what I do, but deep down, I have demons I fight. Sometimes people look at me, the stuff I do, that's me. I'm not faking myself. I'm being honest. And if you see my role, I don't do is supporting my husband. But God knows my heart. Sometimes he walks out the door when I'm getting ready to go to work. I always say, have a blessed Sabbath. Or when I go to work, as you know, I always put my story up before the day starts. If I'm on even if I'm not here, but the Lord knows my heart. That's why I wake up every day. Thank you, Lord. Ele malosi malole fapenga foi me tia. Tell me it's sila fear I'm not here. But God knows. That's why I'm always believing God, because He is the one that's waking me up every day. And where I go, where I drive, because the lelio lema fial me te aluai. So I'm going to finish off with my song today. It's just a small it's an old song, but I don't think if anyone had heard it before. Okay. Oh, friend, do you love Jesus? Love Jesus. Are you sure you love Jesus? I'm sure I love Jesus. And why do you love Jesus? Because He first loves me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus.
me. I'm going to ask the church and you repeat to me. Oh, Kasula, do you love Jesus? Are you sure you love Jesus? Love Jesus. And why do you love Jesus? This is why I love Jesus. Because he first loves me. Oh, oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loves me. On le sofa Yesu, amen. Ia le tua, i va solo mai tātou whamoni, tai lava a roof. Ia, au. Sau niuni mai tina amar whanau. Ia, toe whawhiloa i le lamanoa le kālesia. Sunga i le whawhingainga mar whatua. Ia, whawhiloa i fu isi mātou a inga. Whawhiloa i tina mar whanau. Ai le i alur tātou le mātou pese whaitanga. O toi manatua i se tasi o ngā li i wa mātutua si o ngā li po se meo le ono se fulu le fitu se fulu tau sanga. Lewa na ngā lunue. O le e mai tau ala e toi ina man lo matua e whaia mea i o. Ia mai o tangata tu teu tusi. Ia e lafo mea whaapea. Ia o le ngā li i le masani ai au lewa na ngā lunue. Wha mai lo maritala e toi ina man lo matua. Ia tano fonofo le fali. Ia wai fau fo ile. E ila le kale siana. Whaile la tau sauninga. Ai wala ulia i e whai fe au. Ai te i e whai fe au ale. Ngā li ile wawa ai ai. Te alu na whaile lotu tau sanga atua. Wha alua na lotu tau sanga le ainga lea. Wha mai lo maritala al whai fe au. Sole, ua whaisi lewa lea whato a. Wha mai tala to ina man lo matua. O maa ua mate mana na o se kale sia. Wha maki whiro loko se kale sia le ingi me whaia. Mano mara whea okei. Ora se furu ma ko kaya ai kale ongo o ka ngumai. Se ka ko fa singo aku la le kale sia le ingi me whaia. Usu ko lo si ngari o mara whea. Pasi mai le farsa. Pasi mai le farsa. U fa li mo ngo farsa u pasi mai. Pasi mai fa lo ainga pasi mo mai ngu. Ai ka ko nga mau. A lua lua. Ngaka lo man ewana. Ai tu chilo tu le unani. E ko mai fa per ku nga mau. Mai lo mali. A felo ye marka avale whea. O mai lo marchala whewhea. Ok, whio soi mai lalo. Langa o lea te lua fia au nama lua fia service e ka le sia leini me whaia. Lea lau whaia tu ia te o lua. Le ka le sia tōnua le tauna lua ngā lua e. Nā o le pili maa mtiro e ngā whaatari taimi e fio mai e Yesu. Ia, o le winga o la tatala. E whaatupu manatu. Langa o le mea fo i lea ua tele na. Susa mai tina o le ai. Tō tele fo i na vai isi. Ai atato wo la fionga le tua tusi faalinga e kalesia na ye. E leise kalesia ngal siva ampese. Sa fai fu imea e kalesia ye tonu. Tonu na ngaluenga le tua lona winga. E tupu fa tua e tino mai o ngaluenga. E le ortele le o le lai titi. Ia a o le me malia e lo loto pe on fai mai le fe au tai au nei. Ia sauni ma o martina ma le fanau. I se pese fai ona tanga. E fa popo le mato tusi. Na ia fa tele ai le vi inga o le tua. Amene ma amene. Ia le tua. Ele umale fa maoni. O Yesu lamta.
so fire lela lolangi oi mau male o ilo usese famava tu so Hallelujah.
Thank you, Jesus. Just want to. Ia rea tua nei tai au. Hallelujah. Yeah. Vea nei tangata ma. Haimusui maa inga. I have a verse here. It's from Psalm 27. It says, I remain confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord. Be strong, take heart, and wait on the Lord. The days that we face are difficult ones. E whainga tāro o ranga. Ai mai se aso ma vai aso. But better days are coming. Amen? Better days are coming. So I hope this will bless your heart this morning. Just to give glory to God. It's just a dance. I know my wife performs by herself most of the time, but glory to God. So it's my turn now. Ia rea tua. Amen. Sometimes it feels cold and you feel all alone. Well, better days are coming. It can be rough in this world. I know it ain't easy, but hang on in there. I know better days are coming. You seem good, you seem bad. You've been happy and sad. But just remember that better days are coming. Yeah. Friends will leave you all by yourself. But don't cry, 'cause better days are coming. Oh, better days. I see it all. I feel it. Yes, they are. It's only a season for you going through, yeah. Stay focused and never lose sight. I know people, they don't see the hurt you're feeling.
mo to tala mai tala ni tatu te ulo. Wiele to le na wona ya. Praise God. Next one. So le. Tala woman for tour. Amen. Thank you, Jesus. Praise the name of the Lord. Vi er lidt tur lige tager jeg. Nu er der er isi for jeg næs jeg for penale lu for lidt tur i to forhold tangata malana ta aleni to forhold tangata malana me fai ja ia le tu fa tai mo le upu le sungo fa fingainga sa la waina le tae au ia wa kili ha lo ka fia fo wa i so le ngai upu so ia ai le tae au o le wa sa lo kinge pese le ia o le ala sa u ni tu e so lana pese ia ai o tu ai to gather in his name and worship him. We have come into his place to gather in his name and worship him. We have come into this place to gather in his name and worship Christ, my Lord. Worship him, Christ, our Lord. So forget about yourself and concentrate on him and worship him. So forget about yourself and concentrate on him and worship him. So forget about yourself and concentrate on him and worship Christ, my Lord. Worship him, Christ, my Lord. So forget about yourself and concentrate on him and worship him. So forget about yourself and concentrate on him and worship him. So forget about yourself and concentrate on him and worship Christ, my Lord. Worship him, Christ, my Lord. Worship him, oh, worship him, Christ, my Lord. Ja, Yesu for Yesu amen. Mata mo fin tayo. Hallelujah.
Ia, whanongolongo mai ai le whaitauina o le whionga pa ia le atua. E le ngata ina whaamatala ina ai le wingo le mātou pese. Ia ai langolango sua fo le upo le atua le ne yaso. O mai ia tātou wifo, ma ia tātou punu nou. Ia tātou toa tutuli i luma o Iova o le na whaia i tātou. A wā o lo tātou atua lava ia, o i tātou foi o le nuu wa whangaina e ia ma le lafu mā moe o ilona a au. Ia o le langolango suara le upo le atua, o le aso nei a whaitou te whaalongo ai ilona si ufonga, aua nei whaama a au tau loto e pe o na whaia i me ripa, e pe o na whaia i le aso na iai mose le vau, na whaoso mai ai a te hau o tau tamā, ma la tau tofo au. A rola tau i loa atu la unga luenga, e whanga fulu tau sanga na au ino ai i lea tupulanga, ma au whaiane, o le nuu le nei e se seyo la tau lava loto, e le iloa foia i la tau o uala, na au tau tau ai i lo wita, la tau te le sao atu lava, i lou ma lo longa. O lona winga a tātou le whaalongo le upu, e le ai se o tātou sao atu le ma lo longa o saunia i Jesu ke viso, ia whamanuela atua i lau sila marau mai moa, i le pese ale tina ma le whanau. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are.
treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come, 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 just as you are. Come, come, just as you are. Come. E umole songa le songa na nai Sao Filipo Liko Ila yo sua tefu. Amen. Puasa telepe. Amen. Ima prime to yana wana lelo imwana. Amen. Ma infini ila. Dele tua. Lungona foile nganga pa io le tue le nei mea. Ia ia le tue faafetai mo le avanoa la sunga le faafeagaiga. Ia ua mai e se avanoa e fai atu e foi sina upu ia le gata foi lea ia sina pese. Amene. E faamauluga i le viiga o le atua. Ia pea na tatou iloa i o le autū lava o lenei mafutaga i o le tatou taulaga po le tatou offering. Ia o le viiga tauna faafoʻi i le atua. Ua na le seunoa ia tatou te le maua lenei mafutaga matagofie. Amene. Na o le pausina upu le no o tilotilo i le afioga le atua o le tusi o Roma lana e valu sa ia tilotilo ai. O le upu lena e sau le fai upu e lusuluiva fai mai o ua ia faamanuiaina. Amene. For those he has been blessed. Amen. O i lātou o lātou wha. Whai mai sa ia walauina i lātou ina ia whaamanuia i le atua. Whanau o le atua. O le upuna lo te fia tulituli le teimini. Na walauina i tātou ina ia whaamanuia le atua. Amen. O le nei lātai au. Ia peona tātou whaalongo i le upo le atua. Na ave ele tamalolo na tali. He's only one and he was the best. Amen. Ia ai atonu voila o tatu taulang. Ia we give our best. Hallelujah. Ia peon fai mail fai fafiangainga. Ia pe lua tala pe tolu tala. Au lai amai lo loto malo. Hallelujah. Ia ia whamanuia le atua. Hallelujah. Whamanuia le atua tatu. Ina tanto e kale sia ia tasi spese o saunia ia e faatele pelvi ingo le tua e halana mafua le nei mea ona tasi lo loto hallelujah. We put our hearts together, we work together is to glorify God. O le wingana al pesele la sauni usu ia famnia le tua. Hallelujah. Matoma le tama olona lofa ua tatou maua le
i le lalolangi o tātou o tāsi tō atuli matatalo i le anganga fesoa sani na te whaia i tātou ma ina ia tasi tasi le loto tasi le fatu tasi le aiga o le langi waia umaia eto atuli matatalo i le anganga fesoa soani na te whaia i tātou uma ina ia tasi ia pesi mai matangi i le lalolangi lo utama lo utina o le tanga luenga e whaia whaatasi e le vale o se taui ma leo i mata o le lumana i toe tūlai o se toa manosi na te tai tai e tasi le loto tasi le fatu tasi le aiga o le langi waia umaia te atuli matatalo i le anganga fesoa sani na te whaia i tātou uma ina ia tasi tasi le loto Yes, yes, yes. tasi le fatu tasi le aiga o le langi waia umaia te to atuli matatalo i le anganga fesoa sani Yes, God, yes, na God. te whaia i tātou uma ina ia tasi ina te whaia i tātou uma ina ia tasi na te whaia i tātou uma ina ia tasi Ave so tolanga patile tua. Mane upo nei pese o se pese tuai. Tasi le loto e whai tatou ngarwenga. Male nganga pa i e visosoani o tatou ainga. Over to Sao Filippo, sister. Amen. Thank you, Lord.
Wai la ngona le tu ni tau. Praise God. Ia, tasi se whawhiwhianga e saunia nei a inga e whamolonga ili inga o le tua. Ia, whamanuia le tua e lau silisila malau mai moa. E elan whaunga e tau whainga nei a inga. Ia, vai asa taruai sa mau ai se pese al nei a inga. E le launga al whaiwhi au. Ia, o le whautuina o nei pese whamai ia Solomona. Ia o manulele lātou te le lulu. Ia o lātou lava ia e o iai mea o saunia e lātou mo i lātou. O le lau talo fo ia ofu i le ofu ia so uma. Ia e whapewhea oe le tangata whaatua tua. Ia lau tua nā mā oe. Ia e saunia lava e le atua mea tau mo nei aso. Oe te pole. Ia le anga o le whamaioti whaalilo na o lea ua saunei nei ona po o le stress ia po le pole. Nei tae au, ia, whamanuia mai lea tua nei tae au, lau se whanga, ia. Catherine, Kalia, koe. Tawi. Hello. Te wa mauri kuni ya. Sia ki mo ka a ko. E sta ko pe fai fa ka. Silent fear ai. Fear ai. Ah, ya sia ki lar ka bank le pe o ya ska ko pe. Oi, Suli. Le whakua mau le kukongi wa uma. Ere I whai at se whaakau. Oi, e. Le ale mea le whai. Se, honey. Wa upo le ale mea le wa iai. Tali. Se oi ke pole. Se uala vaya mea ua iai. Breaking gospel music at its finest. Knots on the beat, Hoverstyle production. You know what it is. Give him the praise, the glory.
Yeah, that's how we do it. That's how we roll. Give him all the praise. Hallelujah. Whamanuia le tua lana o na mawhalitua o le sao leia. O le whamai le walu te min nei ya tātou. Aua le popole le sa ya isa. Sa isa aku mai le esa. Le esa ma moe o si tau langa. Leo tātou whanangolongo le te au nei. Whamanuia le tua i le au na mawhalitua mana whaalo. I ova tu niko ila. So mai Yosua taifu. Amen. Praise God. Yeah. So mai so patinga e whangalunga linga tua. Yeah, fie foi whanau male matina lainga. Pese vai tanga. Whangalunga linga re tua. This is for you, millennials. Put some swag on it right here. Come on. Listen, I only got time for the real this year. I only got time for the real this year. I only got time for the real this year. And it don't get no realer. I only got time for the real. I only got time for the real. I only got time for the real. And it don't get no realer. Who's right there? Every time that you come. Who is right there to pick you up when you fall? Yeah. Who is right there to meet every one of your needs? Yeah. Who makes a way after way and never forsakes you and never leaves? I don't care what the world's saying. I've seen the works of his hands. He's come through time and time again. You can make me doubt him. I don't care what the world's saying. I've seen the works of his hands. Through time and time again. You can't make me doubt him. I only got time for the real. I only got time for the real. Got time. I only got time for the real. And it don't get no realer. I only got time for the real. See, I only got time for the real. Got time. I only got time for the real. Got time. Don't get no realer. Yeah. Who is right there? Every time that you come. Yeah, but who is right there to pick you up when you fall? Who is right there? Right there. To meet every one of your needs. Tell me. And who makes way after way, never forsakes you and never leaves? I don't care what the world's saying. I've seen the works of his hands. He's come through time and time again. You can make me doubt him. I don't care what the world's saying. I've seen the works of his hands. He's come through time and time again. You can't make me doubt him. See, the love he gives me is real. The joy he gives me is real. The peace he gives me is real. Yes, he's so real to me. Yeah, the healing he gives is real. The feeling he gives is real. He's always there when I need him. See, he's so real to me. Come on. Yeah. That's why I love him so. That's why I love him so. 'Cause He's so real to me. That is why. Yeah. That is why I love him so.
Famunia le tua le sunga aniko mafitua ni falo. Le sunga ya Yesu tefu. Amen. Ia le tua le nei tau. Amen. Mana ia yo le whamalo le moto le tina matua ia o le ata a. Se mai la jau patina se lua masau ata na le setas. Haleluya. E se le matangofi o le nei aso a. Ia matangofi o malawa ia mo le mau o siwa fale anganga o yo mau foi mai le afiong pa ia le atua e se le matangofi na ngona lava le mamalu le atua le nei aso. Ia le atua a. Ia. Le vo to vai mai, o toi tu atu fo il tamai lunga ni ia. Ia ole te vai mai, ole tu to tasi atu ale ai i o mai malanga la malanga i to lua mal fa nau. Ia mo la van fa fo ile vi inga ile tu le ni ta au. Fa tailo na lo fa molonga nga lei, ia o lo mo pele manu ia lo tangata. Ia le ngata ile ia ole to lua mal fa nau. Ia la van ia se tas na e foi taimi alu lunga la lo el maftanga ia o anga lava ia le o ngali e foi taimi e level via foi le fa na i mai o tino ia tau langona e foi la ia le o le fa vai male fesilingia fesili le tua pole alma fo anga nei mia ia taton ia o toftofonga ia le tua lo toftofo mai le fa tua ia tatou tangata fa olaina. Ya, olo manuia mea uma, ma futai fo i male tamas le sunga le sui fai fi au mal fatua mal no fo alo, so longa lei uma lava mea uma lava le maftanga fo i tono le nia tunu u tato au mawai. Ya, olo moli mai fo i alo faanga le tina, moli tato e ka le sia. Ya. Ele taimi e sa wele tu su el tangata pe no fa tu le taimi o sola ya tu atu lunga nei male nganga mo lalo male tol sanga ina le tato e kalesia mana mi ala vale tu talo Mana mia lava le talo moro o tangata le ngata lea le ainga vala foi mal tolo mal fa na nei vai tau ya o fai ungal masina nei ya le olva ya so fo le fa pe fa mo tu o sa mo ya ai le o mauti no tal sama tu mal ngang mo lalu in maftanga kali sepele Yesu Kiriso le ne yasu talo mo tangata male ainga olo iai awala fa pion fa o ye le tuole ni vai tau ele o malo lo lava fili olo sau per fili mai o tele mfai se mea pe ale au noa mal fa tasi le ngang pa io le tua moro talo ya moro tangata nga umatu lo sau ni ngal vai asolenteni mato wo silefia o piano fa te luo ngal wenga ile se temia o se ai tema elo nei fo ile fa tua le to luo wo to luo le leo piano fa tu le temi sola to luo le leo o ele lo poaka a fia po la so ka ngalo fai mai ya ka po lo ka ke fongi la ku lung ya ele lei fo le o si vol to luo so se ma ai tema la vai fai ya o to luo la vol fa mo fai ma ai tema ma ko akulo le weekend ko so aso vai aso ele so over no te mana va mai ya tu lo la val mal malo le tu o le la va o le weekend e pitia o fai fi au a ma pikia o le fai fi au o la sa pikia o le fai fi au ko yo on matofali la o ke mo ko yo su le sia so le so ngafo ke fenga venga le la ngaka ngola kulo le sante ni
e wha pese nga o whiwhiri ai. Ngā whapela ia, la o whaia umala whalia. O ka ngore avele spese ia i le awao. Ale wai aku, i le manga o ai fo i le awao. Ia, alela, o whiwhiri le pese tas. Ia, e wha mo lunga e le vi inga o le atua. Ia, wha mai le upu whana le na whai e le tina matua. Ta ofi se mele, ai wha tutua na i se mea wha le le. Ia, wha lua lau leo. Oa, o ki kango, o le isa ukat. O le mea ngau ko vai meire, o vera o ke o kusi o. A leo ko mangkongi, le alu tau lua malta. A ngar kerefong, i le mwhainga alu kerefong i ko le TM. Le ala, ia lau o mantal sanga atu le sunga le teutupi. Ia, mo le account le tatou aulotu. Ia, la wha alatu ai lunga le. Anga ua sawa mai le bank, i le si bank. Mea na, ia. Paule tua, ia, la fo sto sesila, ia. Orsiva, e alu wale fo ki lifi, ia makamaka, ia ma. Pauale mea folo upo le pese, ia. Ka ofila se mele, i wale se mako kavango masia u, maanga ia u, ni sesia, ia, uongo ua. Whaisinga pisinga luenga, ia mele wale a o whakase mako siva. Ia, lala whai atona, awai a se ufia siva. Ko mai runga ka siva fatasi. Sofa Yesu, amen. Feta laile atua, mose mose, mose mose, lototele. Feta laile atua, mose mose, mose mose, lototele. Lototele. Mose! Fa'alingana ile mose lunga le mama. La auta talana mu. Ole meo kwai ele ia faina. La au ile afiwa sao. Ole fa'alingana ile mose lunga le mama. La auta talana mu. Ole meo kwai ele ia faina. Natu o oi ai pupito. E fa aula mai lo nu. Ua o mai le le o la totali. Mama pasa wanga aflao. O se au natu o oi ai pupito. E fa aula mai
Te whātele sopat pati a Yesu. Whamanuia le tu e le sunga le tiakono. Amen. O lela ki sa whai kui. Le lala wotu tanga te whaswani e Yesu o tatu pesele ave tatu kompai. Ia o le sunga ia. E tolu ata male lao ave pe whaswangi matala vau e to lua. Okay? Tolu ata ma o tamaya Niko. Tamaya Cherry. O Yosua. Ia matala vau e to lua tu pou mpira. Amen. Au sa po mo Yesu. Tunatu pe ya Yosua. Arrange te aso le Yosua. Amen. E fai sto nga pese ma lua kile laulia. Ele se vavea nga vai. Tu Abraham amen. Ai fa longo mai Yosua le pese na tu ave tatu campaign. Au sa po mo Yesu. Te lua tatu ainga. Hello we mai ia moana petri mala tu ainga. Amen. En fini ma ila le ai ia le sunga poasa telepe maista ia fai lota to ia prime to ia male fine ia po moisa. Amen. Vi ia le tua. Ia e fia foi maua male tolua. Couple, if I say si tua. Yeah, this song is called He Wants It All. And we chose this song because I know for myself, I haven't been giving God 100%. And so that's what God wants. He wants you to serve Him faithfully, fully surrender to God and give Him your all. So, yeah, glory to God. There's a voice that cries out in the silence, searching for a heart that will love Him, longing for a child that will give Him their all, give it all. He wants it all. And there's a God that walks over the earth. He's searching for a heart that is desperate and longing for a child that will give Him their all, give it all. He wants it all. And He says, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all. And there's a God that walks over the earth. He's searching for a heart that is desperate, longing for a child that will give Him their all, give it all. He wants it all. And He says, love me with your whole heart. He wants it all today. Serve me with your life now. He wants it all today. Bow down, let go of your idols. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all today. He wants it all. So give it all. There's a voice that cries out in the silence, searching for a heart that will love Him,
Longing for a child that will give him their all, give it all. He wants it all. Manuele tu ya puasa ma. Ista tu natu dia buno taua. Fine ya moisa to. Hello, everyone. God is good, and all the time. Yeah, but as you can see, it's just me here. My husband is in England, but don't worry, we'll transfer my Ingilangile harvest. I just want to just say something short. I just want to thank God for His love for the past few months leading into this year. I've seen a big change in not only my life but also my husband's as well. You know, with my husband, with the traveling, you know, there's temptations around the world, and you know, me and him, like, we have to trust each other, and in doing that, we have to put God first in everything that we do. So I just want to thank you guys for always praying for him and also for us, even though we come church late because of my son. We just want to thank you guys for loving on us, and also my parents. But yeah, I just want to say that I'm very blessed to be in this congregation, and also so proud of the youth as well. I know that you guys are going through stuff. We may not all see eye to eye, but I can see, and I'm praying for you guys always. I know it's hard, but if you surround yourself with the right people, you'll be okay. I'm gonna stop crying. Yeah, I almost came up in Seavid with Yosua because I didn't come up with a dance today. But it's okay. I just left Yosua and Kapengi to dance. But I just want to say thank you, Jesus, for everything that we have in this life. Thank you to everyone. In Jesus' name, amen. Amen. If I go quick, that's what team, please. Hallelujah. Praise the Lord. We all stand up. Tatu tulai vatasi. Seta robati. Mulian seta. Falolo mai lo au. Olo falei le tua. Ele ma mayo ma oloto. Lau ngaluenga fai le ngaluenga le tua. Be serious all the time. Why? Because of the will of God. Inga ia manguia lo ainga. Manguia se fanau. Manuia lam ngaluenga. Manuia me te alu iai. Ta longa fanau. Me umalava. E manuia be atatu fai al fidingalo le tua. Oh, fapa ia tatu taulanga. Talolo melo au. E ma tu te faia me ume vi ai oi. Tel tonu wala e oi le vi inga mai le amatai. E o fo I pesenga ainga te tasi ma mori mau ma le fionga pa ia tau tinonga mata ngofi. Sa la tonga pa tia I le ason nei. Le tupi pa ia wa fo ai. Matai loa ma mato mau tino. E le utoi le leine vai tai. Pena batu Abraham is ako malilungan fata I ato tong. Pan malio lo na loto I hate.
E whapena fo e ma ua loto. Na e walawina i ma ua tuna atu nei tupe pa ia. Fuo la tō ngaluenga. Teri wha mole mole. Whapa ia me whapai nei lau toto. I lau suafa. Ngalua ina ele tino e ke wiso. Whaia mea uma mat whatutua. Pamunia foi a ingolo tonu le account. Transfer la tō tupe taulanga. Ile na yaso. Whamanuia i. Whapa ia me whapai na foi tamaha. Fo ai foi man sulua im tau langa wafe ina nei tai au fa pa ia lo suafa Yesu ke wiso fa manuia i tama le fale tina le fale fa nau le fale ya o onga mangaluenga ta fe atu le nei fa manianga yo ainga te tas ni so mato ainga le mafuta mal nei tai au anga le ya tu ya mona ma petri mal la to ainga infani mal to lo mal fa nau salom emelita ma fa manuia ya te la tu oi lava lo mafuta mal nei tai au ia pa ia toele mana ne tanga ainga umalama sanga pa tiele te au nei bola to faia ono oi ye fo ya tu ya te olvi inga nei maso uma se yo le fava amen amen tuna tu le au se pese na wa vatu le ngango le tu mo tato e fa i wa tato le te au nei ho Chai e mawhai o lona nganga na wina mai Pese yai, fai sao yai, e leo e macho. Oh no, oh Yesu. La mato tu ua le tau nei. Tua ia uma le vā malau e kalesia. Aua ne tu la fua. Malia lau fina ngalo. Ia e asiasi mai pea i lau whanau. O le manaunga ia le angapongi la matu sau le tuai nei masina la matu iai. Tupu mai hate o ngā luenga. Nofo lau whaunga. Lofo le tasi ainga le tasi ai. Manuia o aonga le whanau. Manuia o ngā luenga le whanau. O ata alonga lo nato whenga iai. Wha manuia le suafa te maa le alo ma le nganga pa ia. Te talo i lau a fio anga le lei oi Yesu i te māmatina mātua. O lau e ka le sia. Ai mese ainga lau o whenga luenga whatua. Lama sina fau la matu sau ni fa solo lo matu ofenga luenga ya ngot sa ye yai lo lofa ya te ilato matu te mana tua fa tua yo sua in Samoa. I'll be honest with you, I have faith in your name. Thank you Jesus Christ. Pa fetai te faia e te faia I lo mato fatu tua o te talepe nei sa nganga whalavelave. Ai hape nana tuto le lofo tina. I lau au auna man whala. Whamanuia ia haup man whanau. Na Yosua lau au auna. Ma le lato ainga tama. Talo aua ni ba vai le wha unga ili nei maftanga. So se teme o mai ai langona i oi. Whamanuia whaltina la inga sa te taina sa ringa le team. Bisa ina maltai no vi inga
O le ofisa mea umalama tama le sound o mātou iai ni tai au. Wo me masani ron te tai Samoa Church of God, New Zealand, Australia, Samoa. Whamanuia la mātou tu ua kawa mātou tāwale I lau toto le nei tai au. Fo I atu oilo lava viinga. Nei māso umba se I ho o I le whamavau. Whamavau lava. Amen e amen. Last one. Thanks, I give you thanks for all you've done. I am so blessed, my soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Ia whaftai o le